egente getang'ani ntete kobaeresa abagusi montegererete serikali ero iguru KK Kenya Kwanza taxpayer kromo Kenya gwakana ni chibesa chitu mumanye biya mono abachumba aba bari in place whether abachumbe abagabana ababons pia whether aba MCA echinichi taxpayer chitu tokubakana tubwenete ko boringi mogo kora tari na togo beg we are ibatakire ko to scorecard ngibwenete ko kora Mbia mona empowerment program mogendrete mbia sana echirichi basito we are not begging lakini rende also we need to think about long term and sustainability ya bantu baitu tari na kitoru chibesa na twena na chagenda kuchawu amangana yuerire mwagore rwetamu mwagore rimo igo amangana yuera na hande gento ngo ate nade bamanyete nje butambe ngo tebo mayene uso no manyete omwana ominto abagusi baitu egento nkubaeresa munyore biye mono inukona empowerment mbiya kora lakini egento gyoko 10 empowerment nkora gusi na empowerment nkora gose western ose rift bare ere tabauti nero tuteba ni umumayene intu twaje twagutiringisa no tutie kungainana abana ba minto nkubate nande muche kombori nande nabana bateti last time moche kombori tukeri kerora ire iki ege kogera mwanga inuga iga na bono intu empowerment mwa kuchibesa kwanza abande muaria njiri go ikagi round oyo minto na iruto go chiru asotegererete njiri go ikachonsi round njega kitimbo atikende yonsi korusi yebono njiri go ikachonsi round mwanga inana chibesa chenda kuchagu mwakora iga tomenya kwenda twara guse western chi project chiri rororo abantu bayire ebinto chi machine chi okore gasi ebinto bikokore gasi tugo chaga iga empowerment na mwachange to seni chi milioni ibere amangana ayo era mose mwachire mwari gose ni 100 mwarure amangana ayo erire eru 100 ase county ngima abachumba abutwate bali abachumbe gose tutebe bali barega iga bale se Kenya Kwanza bale gose mbata to sembane gokomenta ne women rep na ba nominated tigamba erese twamanya gochana ki chire nini tigamba tebi na anda on record goikamoto scorecard ayetata buna ikiro gonko boriye korokukiebo women rep omosu bati donya doris toto musani one ya kabisa goikoto erese na chibesa ndo maite ngoko nyora inkichi akorire nande intebono ne auditor ya free abagusi auditor ya free ekobarigereri irenga chachete irenga chakorere gasi ngaichikonda gochia nande turi kuchigoteba no kwebise serikali egere na besa nchimanyekane yento chakorire na nchome tebone serikali imende tindiko borigu kwararire serikali buneko genda round to kumanye gochaneri lakini go ikokorera abagusi egasi yao enwakanira umusharo okoriorio umanyekanite orioro lakini chibesa chiri cha affirmative action you have to work for it so empowerment is not bad but it has to be the right empowerment